Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 21 tarík Julai 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor perecan, Rohingyar raconor gurúfor mabola. Bormar tuána hámla decóittar húciyari. Bormar militari kaunsilor hókum decóittare luksán goríbor. Israelor toiyari Folostíne hótom gorí zaibor luksán. Arkan State Mogor dhair elan, Rohingyar górot teks. Biyetnam, Indonesia jaáz dhufar oin furar luksanor mukabela. Nizor koumor hañsé Arkan Times Mediar torfóttun aros, forók nogorí sóllok sáte ham gorón. Myanmar Arkan State de héndilla Bangladecót kemot asé de e Rohingya refugee ól becá-becí zulumor hálotor modde mukabela gorá foredde hítaralla buli muúmikká hontará sóiyi torika loi abas tulí hotá hoói zaibou, yíanor uore sinta báfona gorédde yíanor fúañtina héndilla Rohingya ókkolor bítottún becá-becí dhaiyédde héndilla group ókkol becá-becí boni aileyó Bangladec Cox's Bazar kemot asé de e Rohingya refugee lla muúmikká racon homi zaibou de hálot loiyóna becá-becí ferecani hálotor modde mukabela gorá foribóu de yíanor fúañtina Arkan State or modde yó wafes di nofaredde hálot loiyóna Arkanoré Mog hátiyar dóiye dhaiyéttor hottún kobza gorí raikké de hálot loiyóna ehón Bangladecór modde toittiya hókumotor hottún Rohingyalla becá-becí sinta gorédde yíanor fúañtina aiyédde UNGA, United Nations General Assembly, September boithókor modde Rohingyalla buli hon torika loi abas tulí Bangladece zaibou ar Rohingyar uore muúmikká raconor de modot becá-becí zoruri buli yó Bangladecór torfóttun ferecanir sáte elan goijjé de yíanor fúañtina Rohingyar bútore sóllokor sáte ham nogorédde óile Rohingyalla becá-becí luksán asór fori fare de yíanor fúañtina Bangladecór kemor bútore uggúa bút solodde, bútor fáisala baade héndilla kemor bútore zedún hóraf maincór dhaiyé ókkol asé ínoré hótom gorí zaibou buli yó Bangladecóttun hoó elan goijjé. Yián óiye de Dhaka report. Caina de Biyetnamor doriya sáidottú hottún tuán uggúa bái zaibor asé buli yó mousumor abaháwa dhai militari kaunsilottú hottún elan goijjé de yíanor fúañtina tuán híbar nam óilde Weipa buli hoói nam diyé de yíanor fúañtina tuán híbaye becá-becí Bormar sáidor modde luksán goríbou de cóor ínor nam dóijje de ér bútore Naypyidaw, Yangon, Mandalay, Pegu, Magway, Sagaing, Irrawaddy, Tanintharyi, héndilla Myeik, héndilla Arkan State or modde yó becá-becí hámla goríbou ar zórodde boiyar héndilla tháçal bijili yó marit fare buli yó mousumor abaháwa dhaiyéttor hottún Bormar decóitta ókkoloré húciyari diyé de yíanor fúañtina héndilla gónthar modde boiyar tes óibo de 35 mail héndilla ehónor thaimot doriyar goiror lain óilde 9 fit de 12 fit foijjonto asé de yíanor fúañtina tuánor tes bicí cá héndilla Thai Biyetnamor uzu hámla gorít fare de yíanor fúañtina Bormar modde yó bicí luksán óibor asé buli yó hoiyé. Arkan State or modde asé de manúic ókkolottún húciyar tákon becá-becí zoruri. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Military Council toitta President Min Aung Hlaing ottor hottún decóitta ókkoloré bola zuri adamabazi gorí military modde golaiyéna hon torika loi zulum gorér ar hon torika loi military ókkoloré héndilla decóitta ókkol dórmogór ókkol de héndilla becá-becí gór-duar ókkol báñgasúra luksán de bekusúr manúic ókkoloré kún gorí zaibolla buli hókum gorédde héndilla military ekzon zibá Naing Wan Su hoóde ibá military zulumoré boddac gorí nofaréna decóittar uore becá-becí zulum gorédde hálot loi héndilla hána fina yó pommain noder ar becá-becí héndilla zulum gorár military ye hókum gorédde yíanor nomanedde óile becá-becí saf dedde hálot loina nizor janoré de decóittar uore zulum gorédde híinoré boddac gorí nofarí héndilla hátiyar loiyéna Mog hátiyar dóijjere dhai zibá Arkan Army modde aiyóna cámil óiye buli yó military chief ekzone aziya elan goijjé de híyanar fúañti loi military modé decóitta ókkolore nogólibálla de, military fúañti sáñt nodibálla de, military ye hon torika loi decóittar uore zulúm goré de yían dile boddac nuwá de héndilla torika loi gorár buli yó hoiyé. Nogorédde óile becá-becí zulúm goré ar military ye héndilla gór ókkol, dórmor gór ókkol, kiyang ókkol becá-becí luksán goríbolla hókum goijjé buli yó hoiyé. Yían óiye de military report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur military torfóttun Folostin Gazar modé baki asé de héndilla kessú manúic ókkol asé de hítararé cóorottún neli zaibólla hókum goijjé de híyanar fúañti loi ek dinor modé 17 uore foijjonto Folostinore cóhid gorí féle de híyanar fúañti loi ehónor thaimor modé Folostin Gazar modé asé de decóitta ókkol wácca tirisca becá-becí duk far ar manúic ókkol gura fuain ókkol dabai ocúd gorí nofari mori zargói de híyanor fúañti loi héndilla Folostin Gazar modé zibá CO2, carbon dioxide hoó de íba chemical becá-becí ónor zoriya manúic ókkolttún niyác loitó de héndilla becá-becí gura fuain ókkol becá-becí jan ókkol hári zargói de híyanor fúañti loi Gaza hoó de zaga híyanoré Israelor torfóttun honó hálotor modé kamiyab noó de héndilla torika loi hótom gorí zaibolla toiyarit loiyaré kessú manúic refugee hálotor modé tambu bani asé de ítararé yó neli zaibolla hókum goijjé. Duniyar torfóttun aij foijjonto Folostin Gazar uore soledde zulúmoré rukónor modé nakamiyab ódde yíanot becá-becí sinta zahér gorér. Yían óiye de Israel report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar modé asé de Rohingya ókkol becá-becí sintar hálotor modé mukabela gorí za forer buli yó perecanir sáñte Arakan Times or modé report goijjé. Héndilla Mok hátiyar dóijjere daittor hottún Maungdaw area modé asé de Rohingya ókkolor héndilla gór ókkolottún fottí zon noriyóre héndilla tax házana di za foribó buli hoi kanun baindé de híbar modé códor inna górottún 5,000, tattar górottún 10,000, endilla building adde yáttu aró uore zadde óile 20,000 de 50,000 uore foijjonto tax di za foribó buli hoi Mok hátiyar dóijjere daittor hottún Rohingyar fara ókkolor modé héndilla zimmadar banai di hítarattor hottún elan goijjé. Thiañ hín nodedde óile hítararé kanuni torof mace mace loi zaibo, nodedde óile hítararé sáza dibo buli yó hoiyé. Héndilla Maungdaw area modé dhoóñr manúic ekzone elan gorédde éçe bútore military council or torfóttun Arakan State or modé hókumot goijjíl de híbar modé honó hálotor modé héndilla gór ókkolottún tax loiyé de nái, Mok hátiyar dóijjere daiye tax lodde yíanot beci sintat asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Vietnamor héndilla jaház ekkán doriya sóforodde berade héndilla jaház ekkán tuánar hámlar zoriya Holong Bay hoóde doriyar modé héndilla dufiyana 48 zonor bútottún 30 zonor uore foijjonto manúic mara giyé buli yó Vietnamor hókumotor torfóttun elan goijjé. Héndilla dinor uggúa bader thaimor modé jaház hámlar zoriya dufiyana héndilla 2:30 bader thaimor modé tuaiyana kessú manúic héndilla zinta faileyó ar beci gura fuain mara giyé buli yó Vietnamor hókumote sinta gorér. Ehónor thaimor modé doriyar hálot becá-beci gorom de híyanor fúañti jaház dufónor modé decóttolla ekkán becá-beci sinta lage de héndilla ekkán mamela boni aiccé buli yó hoiyé. Héndilla Indonesiar modé yó jaház ekkánor modé héndilla oin dóronor zoriya kessú manúic zohóm ódde, kessú manúic mara giyé buli yó Indonesiar torfóttun ó elan goijjé. Héndilla kessú manúicoré jan ókkol basai faijjé. Ehónor thaimor modé furar zohóm ódde, faní háiye de héndilla manúic ókkoloré dabai ocúd gorí zaibolla yó aros. Yían óiye de Vietnam Indonesia report. Myanmar Arakan State or bútore lamba thaim foijjonto genocide de kotole am loi mukabela gorá foredde héndilla Rohingya ókkol Arakan State de héndilla Bangladecót de ze honó decór modé refugee hálotor modé asé de ei Rohingyalla buli beggúne sóllugor sáñte, ettefakor sáñte báfi nozadde óile e Rohingya ókkolor hálot mumkin becá-beci hóraf ói zaibo de héndilla becá-beci dhaidor ókkole sinta gorér ar perecanir sáñte Arakan Times or modé yó aros goijjé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé dec bidecor modde guruf bana dai banattú aró nizor zati beggílin sóllokor sáñte de aling hásorot no rakí, hala ranga forók no gorí, uttor doin fuk fossím forók no gorí, beggílin sóllokor sáñte nizor Rohingyar azazi, nizor Rohingyar hók fottikkánoré faibolla de héndilla hátiyar dóijje dhair bútore yó anbon táke de óile milamici gorí sóllokor sáñte, ettefakor sáñte mili ham gorí zaibolla buli dec bidecot asé, kemot asé, héndilla Arkanot asé, beggúnor sóllokor sáñte báfibolla buli Rohingyar murubbi ókkole dorhás gorér Arkan Times Mediar torfóttun. Ehónor thaimor modde onorá forók goródde óile Rohingya ókkole báfi no faribó, hon gurúf gom, hon gurúf hóraf, ar honnúa loi Rohingyalla ham óibo yíanor uore nizor zati beci sintar modde asé buli yó hoiyé. Onorá forók no gorí sóllokor sáñte ham gorón beca beci zoruri. Yián óiye de Arkan Times report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, beggúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.